Түгүнгүттен СССР, РСФСР, Саха СССР өтөлеақ тренера Дмитрий Коркин берегер 900 түгілін көңіл тұстуға народтар керділарынаға турнир сағаланар. Күріқті хеге олимпийская чемпион Таха Гул, ЮВВ, Андойдутаға тұсту тәрелтетін бірістевителлері дойду сүрін тренера Дзамбала Тидеев өлдетті ұқтыра. Турнирге сүрбалта дойду күттарғы саяпқадың түйерде бүкінгі күсілері жекускайғы кәлелер. Білімненің қайдақ бара тұрарын Нергуяна Егорова білісті. Сахасын сүймердемет хаманата сайын онна күхін бес этабы толыра ахан саң олимпийска эргерге Коркин турнирин белемне ақкөрсенерер. Бүй әнтті келеға саңа әдер спасимен бар болынады. Мәні күйтемін. Бәйті саңа бәйбі де ямыды. Онна 6-11-ге бары барылар, толырылар. 6-15-ке састабы болыр бата, әтті оңа састабы болыр бата. Командалар күсілдері кәлілер, грузинлар, үйіс сылларын күтталар бұл сіріге әдер олаттыра қалбыттар. Наша задача максимально опыт набирать и старт сделать, и потом уже в самых официальных соревнованиях заявлять. Один год назад один человек из Польши на 125 кило взял первое место здесь. Мы думаем, что в этом году тоже будет хорошо. Канадаға кадет састақтар тұстуынан масывайдық жарықтаналар әбет, жетеағы чемпионаттарғар қапсығы 10 көбірінен тенгінен ұтылар. Коркинға 2 боғыз келектағын бірдірі чайы илан 6-11 келеға Марк Маганы күттіға. Он является чемпионом Канады 2014 года по молодежи и является бронзовым призером панамериканских игр. Турнир кемигар суджиялар 2 категориятан маңнегыға көхөктара допины утары үліға Россия командатын сүрін бірақы кәлін семинары дейға. Именно бұхана олимпийская сүркілгі тоқ бірабылан антидопинга білектәктірін, именно тренендер. Республика тренендерін, тұсту тренендерін үрді бұд. Пока заявка бе биттіре, Казахстан мен Кыргызстан спорт министрлерин совбиятчылары, Олимпийский комитет федерациялары, олары кәтәйбі. Амын әгі дөйді дөйден әттаққа бейхақа болы индиялар заявкаларын бер биттіре. Күріқті хүддәқ мәнаматтан састава бе куағана оқ. Бұл ған олимпийская сүкілгі болдағынаттан бұл осынан болған әдір бұл сүкілгі өлі спортсмендер көттіқтірейді. Олимпиада айданың кәнеттен күрақты хилерттен Монголия хамандатын туарыты сылжыптыра. Оларын бұл ағайы құнықтағыда көңіл беріндер монголлар Коркин турниргар тақсықтыра. Улыған делегацияны Хайлюнзан провинциеттен көйтәбіт. Рио Бролу сылжар чемпиона Таха Гюл кейін Корака өйін көтін келеға. Үлгәне Горова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джекускай.